Halo sahabat, ini tidak lama lagi kita akan mendarat di Bandara Internasional Soekarno-Hatta. Ini bos masih Cirebon. Ini perjalanan kurang lebih 1 jam 35 menit. Nah, kita lihat di kapal bawahnya. Bapak dan Ibu yang terhormat, kita telah mendarat di Bandara Udara Internasional Soekarno-Hatta. Selamat datang di Tangerang, Banten. Waktu setempat ini menunjukkan pukul 9:05, di mana tidak ada perbedaan waktu antara Jakarta dan Oke, kita sudah mendarat di Bandara Internasional Soekarno-Hatta. Sudah sampai dan selamat. Sebentar lagi kita mau turun. Telepon genggam sampai Anda sudah meninggal
meninggalkan pesawat. Berhati-hatilah Nih, pada bos saat kita nih membuka masih tempat tidur. bagasi di atas, KO. dan pastikan tidak ada barang bawaan Anda yang tertinggal. Kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas pilihan Anda terbang bersama Sriwijaya. Ladies and gentlemen, we have just landed at Soekarno-Hatta International Airport. Welcome to Tangerang, Banten. The local time now is 9:05 a.m. No different time between Jakarta and Pontianak. For safety reason, please remain seated until we have reached our final parking position and the fasten seatbelt sign is off. Please keep your mobile phone off until you have left the aircraft. Please be careful when you open the luggage bins and make sure to take all your personal belongings. We would like to say goodbye to all passengers and thank you for flying with Sriwijaya. Oke, kita sudah sampai di bandara nih. Persiapan turun. Cuma kita antri dulu. Soalnya ramai ini bawa pasukan ini. Nah, pasukan ini KO. Pendekar. Pendekarnya KO nih. Oh, sampai kita, Dek. Bangun lah. Pusing deh. Ngantuk dia. Tidur lah biar ya belakangan ya kita.